Oi shoni Puilani fasideba shalom lerka. ke ani tolno ani bumungko iring reka binu bwskangkono aboni ulosjang aroni thangi paikha horo amsakino nasingka bini friend request ni bagui nasimang hor thukka haiphono ani nasingmani tai asa khakamani kubuino wngkha bini friend request ani horo phok paikha amo bai ang afro belai khushi wngkak a horo muktui thanglia bobai text khaikha hopung aina naikha aboni yakulang thui paikha afro ni